Het kind zakte inderdaad. Het kind, wat? Ja. Het kind stapte inderdaad het water in. Maar toen ze met haar voet in het water stond, begon ze te zingen van... Guruata kapania me gailin bakiola ke buluana pailin. Hoe zei die oma? Orja, ga door. Gatia, dieper, dieper. Dat wat rakote ne kindino. Dat wat rakote ne kindino. Dat de moussak slefi. Ja. Ja, kote ne kindi chago ya. Krake in grabma. Het water kwam hoog, tot de kriek. Oké. En ze zong. Doriata kapania me gailin bakitiola ke puluana paili orja betita gaila ke chuchia lagya doriata kapania me gailin bakitiola ke puluana paili orja are muriata kapania me gailin bakitiola ke puluana paili Okay, pahle muwa lagi pani. Ah, bol na. Muwa ta kapania me gailin bakit keula ke pulwa na pahle. Nakawa ta kapania me gailin bakit keula ke pulwa na pahle. Bure lagal sara. Tukar. Dat hoofd was nu helemaal onder water. En dat ging zo bubbelde. En die oma begreep wat ze wilde zingen, maar het lukte niet meer. Wat ze verdrong. En dat was. Muriata kapania me gailin. Muriata kapania me gailin. Die oma zong. Die oma. Ah, toch ben ik een beetje in de gai pa, toch? Burger, toch? Dan na niet aan willen gaan. Ah, zo, want het was waarschijnlijk een ongewenst kind. Ja, toch? Dus ze moest eigenlijk... Een zwak begaafd. Ja, ze moest dede. Ah, korriwa, buriwa. Ja, buriwa, gai. Lijker in maka, sale. Ja, ta kapania me gaile, bakke gaile. Gaile, bakke gaile. Seula, ke puluwa, na paile, marja tori malchudu. Ha, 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 ha